Alors, اش قال لنا لهنا؟ On dispose au laboratoire de deux composants électriques, un condensateur ohmique de résistance R est égale à 80 ohms et une bobine d'inductance L et de résistance petit r. L'objectif d'une séance de TP est de déterminer les caractéristiques petit r et grand L de la bobine. Donc pour cela, on choisit d'étudier l'établissement du courant dans le dipôle comportant la bobine et le conducteur ohmique lorsque celui-ci est soumis à un échelon de tension de valeur E. On réalise donc le montage schématisé dans la figure numéro 1, les circuit متاعنا, afin d'enregistrer simultanément l'évolution de la tension UAM et UBM. وين tension UAM؟ Tension UAM هي هذه الكل la tension UAM. D'accord؟ Donc c'est la tension aux bornes de la bobine et aux bornes de résistor, c'est-à-dire هي بيدها tension aux bornes de générateur. و tension UBM, وين tension UBM؟ Elle est là. Aux bornes de résistor. صحيت, c'est la tension aux bornes de résistor. Donc هذه UBM qui est égale à UR. Bon, on relie les entrées Y1 et Y2 d'un oscilloscope à mémoire respectivement au point A et B du circuit, tandis que sa masse est reliée au point M لهنا. Donc la masse لهنا, d'après vous, elle est entre le résistor et le générateur. ال masse نتاع l'oscillo ما بين ال résistor وما بين ال générateur. D'accord؟ معناها هو يحب يشوف la tension UBM et la tension E. هذوما les deux tensions visualisées par l'oscilloscope. À l'instant t égale à 0, on ferme l'interrupteur sur l'écran de l'oscilloscope, on observe les courbes C1, C2. Donc شفنا les courbes هذوما C1 هذيا وهذيا C2. D'accord؟ واحدة constante, واحدة elle évolue comme ça. باهي. La première question, petit a, identifier parmi les courbes C1 et C2, celle qui correspond à UAM. UAM, قلنا c'est la tension aux bornes de générateur. C'est E en fait. L'UAM هي ال E. هي C2, la courbe qui reste constante. D'accord؟ معناها لهنا on peut noter que la tension بكري المرأة كي رات لي طاحت تعمل لي UAM عمل لي هكا الميكرو ما نخليوش محلول، la tension UAM et la tension aux bornes du générateur et la tension aux bornes du générateur. اه هي elle est constante, monsieur, نقول له justification. Très bien, معناها UAM هذيك هي E، هي la force électromotrice qui est égale à une constante. أنا هي ال courbe constante هي C2. D'accord؟ Par conséquent, C2 correspond à UAM de T. Bon, هي UAM, elle ne dépend pas du temps. C'est UAM. Voilà. Et par conséquent, هو السؤال يوفى حتى لهنا. إذا كان C2 هي ال UAM، مالا حتى C1 هي UBM de T. اللي هي la tension aux bornes de résistor. D'accord؟ Ah, من بعد, l'une des deux courbes permet de déduire l'évolution au cours du temps de l'intensité I du courant électrique traversant le circuit, laquelle justifie la réponse. قال لك ما بين les deux courbes هذوما فما courbe تخليني زاده نعرف comment l'intensité elle évolue au cours du temps. D'accord؟ أني ال courbe نتاع ال E والا ال courbe نتاع ال UR هذه ال UR. على خاطر ال UR وال I proportionnel. Proportionnel. D'accord؟ Donc, نجم نقولوا لهنا اللي la courbe C1 C1 correspond à UBM plutôt, qui est égal à UR, d'accord؟ Or, UR de T est égal à R fois I de T, donc UR et I sont proportionnels, d'accord؟ D'où la courbe C1 nous permet de suivre l'intensité I de T. Voilà. Ah, نواصلوا. La question suivante. Quelle est l'influence de la bobine sur l'établissement du courant dans le circuit؟ D'accord? معناها si je vais fermer le circuit, شنو هو l'influence نتاع ال bobine هذيا؟ Retard d'établissement. صحيت، معناها elle va engendrer un retard à l'établissement du courant. Donc, la bobine, elle s'oppose à toute variation du courant, donc elle va ralentir le passage du courant électrique, d'où la tension aux bornes de résistor s'établit après un certain retard delta t. Par conséquent, حتى l'intensité زادة, elle s'établit après un retard. مالا لهنا نقولوا l'effet de la bobine, elle s'oppose à toute variation du courant. D'accord? Donc, petit c, elle freine le passage du courant. Donc, la bobine s'oppose à toute variation du courant. À toute variation du courant. À travers le phénomène, je n'ai rien au phénomène. Auto-induction. D'auto-induction. D'auto-induction. D'accord? Ce qui explique le retard. Le retard temporel, origine permanente. Mais la question suivante. Montrer que l'intensité I du courant traversant le circuit et le siège, voilà, est régie par l'équation différentielle suivante. Donc, c'est l'équation différentielle de l'intensité. Donc, pour établir l'équation différentielle, هو de préférence تصور ال circuit. Donc, ال circuit مصورة déjà, juste نصوروا les tensions نتاعنا. D'accord? Monsieur, Oui. monsieur, في اللي قبله مش origine transitoire. Non. Ce qui explique le retard temporaire origine permanent, معناها autrement dit ما نخلطوا لل régime permanent الا من بعد retard. هذه شنو نقصدوا بها، فهمتني؟ Voilà. باهي les tensions. Donc ال E مصورة، هذه UB وهذه UR، هذه ال maille نتاعنا. Allez-y, نطبقوا la loi des mailles. La loi des mailles. Donc عندي UR plus UB moins E égale à 0. Donc, l'UR لهنا هي R fois I. وال UB c'est L di sur dt plus plus petit r fois I. و le moins E نهزو de l'autre côté. باهي لهنا il faut écrire une équation différentielle كما طلبها هو بالضبط في نفس ال forme هذيك. Donc l'inductance مضروبة في ال dérivée plus R plus petit r fois I égale à E. Donc juste لهنا باش نحط ال I en facteur تولي L di sur dt plus R plus petit r fois I égale à E. Très bien. Voilà, donc هذه l'équation différentielle. هاي نواصلوا la question suivante. اش قال لنا من بعد؟ Troisièmement, petit a, que devient cette équation en régime permanent? On notera I0 l'intensité du courant qui s'établit dans le circuit en régime permanent. قال لك l'équation différentielle هذه كيفاش تولي en régime permanent؟ و l'intensité في ال régime permanent اكتبها لي I0 comme ça, grand I0 comme ça. Ah. Dérivée مش يولي صفر في ال régime permanent. Très bien. On a E égale R plus petit r fois I plus LDI sur dt. توا en régime permanent, l'intensité تولي une constante I0. D'accord? يعني Donc, dérivée ال dérivée نتاع ال I لهنا par rapport au temps باش تكون zéro. 0. معناها ال terme هذايا باش يتنحى. Ce terme sera éliminé. D'accord? Ce qui va donner alors le E تولي R plus petit r وفي عوض ال I نكتب I. grand I0. Voilà. Donc هذه l'équation تاعي en régime permanent. Voilà. باهي, نواصلوا. En exploitant les courbes C1 et C2 de la figure 2, déterminer les valeurs de E, I0 et petit r. هاي ال E كيفاش نطلعوها؟ C'est très simple. ما قلنا هي c'est la courbe 2 normalement. Donc c'est 6 volts graphiquement. Donc graphiquement ici, le E est égal à 6 volts d'après la courbe C2. باهي, ال I0 maintenant تاع ال courbe هذيا نتاع ال UR. مش R fois I. ردوا بالكم. R fois I. راهي ال courbe هذيا هي نتاع ال UR مش نتاع ال I. كان جات نتاع ال I تو نقراوها directement ال I0. هذه نتاع ال UR، معناها اللي باش تقراها انت هي grand UR, d'accord? R sur R monsieur. يعطيك الصح. Donc المهم l'exercice يعطينا ال R، يعطينا ال grand R. عطانا ال grand R, oui. هاي 80 ohms, donc نجمو نطلعوا ال I0. Donc لهنا عندنا en régime permanent اللي grand UR égale à R fois I0, la loi d'Ohm. هذه باش تقراها من ال courbe وهذه donnée من l'exercice. Donc لهنا I0 égale à grand UR sur R. Donc قلنا هذه نقراوها من ال courbe. قداش donc ال valeur نتاعها؟ 5، هايك 5 sur 80. Donc ال I0 قداش ال valeur؟ 0,062. Très bien. Donc, ça fait 62,5 10 à la puissance moins 3 ampères. Donc, هذه la valeur de I0. شو بقات لي donc؟ بقات لي ال petit r. Donc, d'après vous, من loi des mailles. Loi des mailles. ترى خلينا نزيدو نمشيو أسهل أكثر. اللي فوق monsieur, كي E égale R plus petit r fois I0. صحيت، من هذه توا انا ال I0 طلعت وال R عندي وال E عندي، نجم نطلع ال petit r, d'accord? Alors on a E égale R plus petit r fois I0. Donc R plus petit r est égal à E sur I0. Finalement, le petit r هي E sur I0 moins grand moins R. Grand R. Moins grand R. نعملوا application numérique. Donc, le petit r ici, c'est 6 divisé par I0 qu'on a 62,5 10 à la puissance moins 3, moins 80. Donc, si tu vas faire le calcul, tu vas trouver 16 16. Ohms. 16 ohms, يعطيك الصحة. هاي نواصلوا. Donc, la question suivante. Quelle est la valeur de l'intensité I du courant à l'instant t égale à 0? Que devient alors l'équation différentielle à cet instant? شنو هي ال valeur اللي تاخذها ال I à t égale à 0؟ احنا مش قلنا ال I وال UR sont proportionnels؟ وانا عندي ال courbe نتاع ال UR، ال valeur اللي خذتها ال UR à t égale à 0 قداش؟ 0. 0. Zéro. معناها ال I égale à quoi? 0. 0. Donc à t égale à 0, UR de 0 égale à 0 volt, معناها ال I de 0 égale à 0 ampère, ils sont proportionnels. Or, loi, plutôt l'équation différentielle, ما قلنا elle s'écrit comme ça, E égale à R plus petit r fois I plus L di sur dt. توا أنا هو ال terme اللي باش يتنحى؟ هو بتاع ال grand R plus petit r مضروب في الصفر اللي هي. صحيت، معناها ال terme هذا هو اللي باش يتنحى. Donc, je تبقى l'équation différentielle est égale à L dérivée E, de I par rapport. L, la dérivée de I par rapport au temps, et oui, dérivée هذيا à t égale à 0. T égale 0. À t égale à 0. Tangente. C'est-à-dire la pente de la tangente, exactement. Voilà. Donc, هذه l'équation différentielle كيفاش تتكتب à t égale à 0. D'accord? Bien. Déduire qu'à l'instant t égale à 0, on a la relation suivante. La dérivée du i par rapport au temps à t égale à 0 هي I0 sur tau, où tau, c'est la constante du temps du circuit étudié. Bien. نحن نتذكروا ال relation تاع ال tau، كيفاش تتكتب ال tau هي؟ On a L على ال somme des résistances. صحيت، L sur R plus petit r. Alors نحن منين باش نخرجوا normalement؟ L dérivée de I sur T égale à E. صحيت، donc ولا نخرجوا من نعرفوا هذه. L بس E sur dérivée de I par rapport au temps. Très bien. La dérivée de I par rapport au temps à t égale à 0، من هذه باش sur نخرج L. هي E sur آه. L. E sur هي E sur L. توا نضربوها في كيفاش باش نظهر ال I0 وكيفاش باش نظهر ال tau؟ شو نضربوها في ال R plus R. Sur. Oui. نعوض ال L égale tau fois R plus petit r. صحيح. Bon, تنجم انت ال E تقسمها على R plus petit r وال L تقسمها على R plus petit r, donc مش باش يتبدل شيء، تو تطلع لك directement. والا تقول انا ال E هي R plus petit r و I zéro، معناها autrement dit نعوضها لهنا. نبدو هذه هكا، هذه ما طلعناها ولا؟ Or E égale R plus petit r fois I0. Donc, نعوضها لهنا تولي R plus petit r fois I0 divisé par L، وال R plus petit r يجي من هنا في ال quotient تاع L, d'accord? Donc تولي I0 divisé par L sur R plus petit r, d'accord? Donc de telle façon بعد يرجع لهنا هكا بحذا ال I0 كيف كيف، معناها les deux expressions هذوما ما بيناتهم حتى فرق, d'accord? Donc عندنا ال I zéro وال L sur R plus petit r هي tau divisé par tau. Donc la dérivée de I par rapport au temps t égale à 0 هي I0 sur tau. Voilà. باهي. Monsieur. Oui. Monsieur, ما نجموش نضربوها بال R sur R? Oui, تنجم، قلت لك تنجم مثلا ال E هذه تقسمها على ال R plus petit r وال L تقسمها على ال R plus petit r، فهمتني؟ ال E sur R plus petit r هي I 0 وال L sur R plus petit r هي tau, d'accord? Bien, donc طلعنا l'expression نتاعنا. من بعد déterminer la constante du temps tau, en déduire la valeur de L. Bon. Comment je peux déduire tau? كيفاش باش نخدمها؟ كيفاش باش نطلعها؟ عندنا tangente اما مع ال courbe الاولى مش ال courbe الثاني. عادي، كي تكمل ال courbe الثانية تلقى 10 puissance 10 fois 10 puissance moins 3. Oui, exactement. Donc Monsieur. لهنا نجمو نجبدوها من l'équation اللي فاتت. صحيح، mais c'est un peu ال courbe اللي عندك هي نتاع ال UR مش نتاع ال I، فهمت؟ معناها تراسيت لهنا تولي تخدم la dérivée de UR sur R et cetera، فهمتني؟ Mais مادام هو ما حددليش، قال لي déterminer. شفت وقتاش نخدم بها هذيك اللي قلت لي عليها توا؟ كي يقول لي لهنا في عوض déterminer يقول لي déduire، لهنا في عوض déterminer يقول لي déduire، وقتها obligatoirement لازمني نخدم بهذه، نتصرف ونخدم بهذه، d'accord? اما هو لهنا ما قاليش déduire، معناها عندي le choix pour déterminer la constante du temps بال méthode اللي نحب عليها انا. La méthode la plus simple توا، l'axe du temps لهنا نجم نقرا عليه n'importe quelle valeur كيما قرينا في ال cours. Pour déterminer la constante du temps, c'est le point d'intersection de la tangente avec l'asymptote à la courbe et non pas avec E, d'accord? C'est l'intersection avec l'asymptote à la courbe اللي هي هذه, d'accord? هاي نعملوا projection توا على l'axe du temps، نقراو ال 10 هذيك 10 10 moins 3, d'accord? Donc graphiquement, on peut lire que tau égale 10 10 moins 3 secondes. شنو استعملنا؟ En utilisant la méthode de la tangente. De la tangente. Très bien. من بعد en déduire la valeur de L. En déduire معناها من tau. اش عندنا نحن؟ On a tau égale L sur R plus petit r. Donc L égale à quoi? هي R plus petit r Fois tau. Fois tau. Donc عندنا les données الكل، donc L égale 80 و 16 جينا قداش؟ نحسبوها 80 plus 16 وال tau هي 10 fois 10 moins 3. Donc si tu vas faire le calcul, tu vas trouver 0,96 هكاكا. اي. Henri. Voilà. باهي, la question, la dernière question. Calculer l'énergie magnétique emmagasinée par la bobine à l'instant t égale à tau. Un demi I au carré à l'instant égal tau. Ok. هاي لهنا ركزوا فيها شويه هذيا. Donc نكتب l'expression de l'énergie. EL هي 1 demi L fois I au carré. انا ما عنديش ال courbe نتاع ال I باش نجم نشوفها à t égale à tau égale à quoi. Donc نحولها en fonction de UR. Donc c'est 1 demi L fois UR au carré. Sur R au carré. لهنا استعملت UR هي R fois I. Donc I هي UR sur R. D'accord? من بعد à T égale à tau. Donc EL هي L sur 2R au carré. UR de tau au carré. D'accord? وهذه توا ال UR de tau نجم نقراها graphiquement. Donc graphiquement UR de tau égale à quoi? هاو كيفاش نقراها بال graphe. Donc ما هو ال tau نتاعي 10. Donc نمشي لل courbe هكا hop, elle est là, elle est ici. D'accord? Donc qui est égal à ce point. والا tout simplement c'est 0,63 fois 5. 60. قداش 0,63 fois 5? 3.15. 3.15. Donc استعملنا 0,63 fois 5 باش ال lecture نتاعنا تكون précise, 3,15 volts. توا كهو عندي كل شيء, je peux calculer EL égale à 0,96 divisé par 2 fois 80 au carré fois 3,15 au carré. Donc, نعملوا ال calcul نلقاو donc l'énergie في l'instant t égale à tau égale à 6,75 10 moins 4 joules. Voilà. باهي, هذا donc l'exercice numéro 1.